Hola amigos de Music and Fun, yo soy Iván Hernández y hoy vamos a ver lo que es el clarinete. Bien, el clarinete es un instrumento de la familia de los vientos madera. Como pueden observar, está dividido en cinco partes principales, que es la campana, el cuerpo inferior, cuerpo superior, barrilete y por acá tenemos la boquilla. Es una boquilla que, al igual que el saxofón, como ya lo hemos visto, utiliza esta maderita que se llama caña, que va en esta parte de la boquilla. ¿Ok? Bueno, y el clarinete es un instrumento muy versátil, que también pueden venir y aprenderlo aquí en la escuela con nosotros. Es un instrumento que se utiliza desde las bandas sinaloenses, bandas militares, bandas para desfiles, cualquier tipo de banda, también bandas tradicionales como las bandas de Oaxaca, de la Guelaguetza. Y todos estos géneros tradicionales y populares. También es muy utilizado en el jazz, en lo que es el jazz. Ahí es muy utilizado sobre todo en un género de jazz que se llama jazz, gypsy jazz o jazz manouche. Es como una especie de jazz gitano. También es un instrumento que pertenece a la dotación de instrumentos básicos de una orquesta sinfónica y de una banda sinfónica. Bueno, voy a tocar un poquito para que conozcan el sonido del clarinete. Espero que les guste sus sonidos. Es un sonido muy bonito el que tiene este instrumento. El cuerpo del instrumento nosotros lo vemos totalmente de color casi negro o un café muy oscuro, y esto es porque está hecho de una madera que se llama ébano, que es una madera oscura. Y bueno, creo que también en la actualidad ya hacen algunos instrumentos o algunos accesorios. Por ejemplo, el barrilete es un accesorio que compré por aparte. Este es el barrilete original del clarinete, y este barrilete está hecho de madera de granadilla. Por eso no sé si se alcance a notar, pero es un poco diferente el color, muy mínimo. El barrilete se ve un poco más café. Bueno, y como les decía, es muy versátil. Voy a tocar ahorita un poquito de banda sinaloense para todos aquellos que estén interesados en aprender también este género. Pueden venir aquí con nosotros. ¿Cómo ven? Este es el clarinete. Espero que les haya gustado el instrumento. Es un instrumento muy bonito y muy utilizado. Tiene mucha versatilidad. Y pues los esperamos aquí en Music and Fun para su clase muestra. Hasta luego.